Jottono khulumkha. Tini kisisa video ma khaimani hinkhe omo hai belaino nijini sago dukhu nangwi o video ma khaimani. Ta chini Tipra Motha party ni wngwi chini 32 Matarbari ni block ni under o je leadership khai tongnai, bumung hinkhe Sadon Jamatia ni bagwi kok ma sasinai. Mane, omo hai je boni bebohar wng thangkha, bumung khe beleno Tipra Motha leader hwnwi bo sak sakno gosio. Nai nai khe beleno boni samung mungsa phano nukjakya. Sudu kuchuk level bahai kheno kagwi thangma, bahai kheno rang puisa ni lajak khaiwi nama, bono kaisa se chinta. Khe chini dopha le bahai khe mwthangjak sinai bo. Ang bo khoroksa 32 Matarbari ni block ni under ni borok, bumung khe Bishnu Jamatia. Tini boni voice message khwnawi belaino dukhu nangkha, haini bagwi ang khe joto sombo jotono siro sinai. Omo khogwi tongwi lab kwrwi hai se. Chwng khe beleno dopha dopha hinwi chini Tiprasa dopha bahai khe yoknai hinwi bwkha bai samung tanglaio, borok hwnkhe beleno ulta pulta. Ta, bwskang Bidhan Sabha, thangnai Bidhan Sabha o ja candidate wngkha chini Birulal Noatia. Boni bagwi se bwswk bo kokma banglaikha. Candidate no se agreement khainai phu. Chwng already start 1 month ni bagwi door to door campaign se suru khaijak. Oro si candidate no si agreement khaibai pore si door to door khaiyoni sujuk rw sinai chwngno. To phan chwng manai liya. Bahai bo agreement khailainai borok, borokno akhe bo swngkha chwng, hakhe bo saya. To phano chwng sakha, door to door campaign no ta kasungdi, norok bisingtwi bahai wnglai tong siya. Mane chwng door to door continue chalo khai thangnai. Walaitwi walaitwi khe ma salaimani. Je boni bisingtwi chwng khailai khano joto sombo je chini pharimani je aswk chwng to leader rok bo wngya tongba je sakchukmani no fail khailai kha. Hinkhe fail khaimani bisingo je nukjak kha, bo si jokhon te leader Sadon Jamatia, Tipra Mothani leader hinwi bo se nai si, bahai bahai election ni movement no bahai wngkha. Hothat khaiwi si nijeni borok bai khe beleno dusman wng sinai, haya sa sinai, meeting titing dakhok lai khe, ei boni oro ta, boni meeting dakhok khe ta thangdi, omo hai se kok phaio bukhugo. Hinkhe ta chini block president Toroni Sadon to ekdom chajakya, nwng si bokya. Khe boni meeting dukungma dakhokmani bo hwnkhe ta thangdi hinwi sao. Khe bo bising bising final omo hai je samung tangkha, thangnai Bidhan Sabha ni election o bahai bahai khe Congress bai jogajog khaiwi si tak twi horsongni majra o bising bising thangwi si prochar khai tongwi kha Congress ni si. Chini election ni dino bo mungsa no samung khailiya. Hwnkhe chwng twma wngkha ba hinma uansuk laikha. Hwnkhe tak finally khe sijak kha totally boni voice record norok no bo khwna rwnai, khwnadi. Jemon aphuru ni je connection wngmani tak jora connection tongkha bising bising twi. Hwnkhe chini Tipra Motha no swbaiyani bagwi se abo hai planning. Ang bono warning rwna muchungo hai se. Nwng je jaga o thangdi, nini je bebohar hamya hwnkhe nwng kunu somoio high level o kai manya. Borokno twidul nangnai, borokno bisas twi kok salani nangnai, twiduloni rwngnai, omo hai se. Nwng je jaga o thangdi, je kunu party o thangdi, nini omo hai no bebohar wngkha hwnkhe nwng tola o tola o kwlainai. Chwng dopha dopha hin IPFT bisingno samung tang phailaijak. Aphuru bo hai khe ongkhai phaima si. Tak chwng haino, tak ang bo haino Tipra Motha o phaimani 1 bosor 2 mas 3 mas kakha. Ta omo hai, omo hai same same sakno se haya hwnai tei mungsa ya. Sakni loge no haya hwnwi le nwng kuchuk se abo chamaya hai se. Je toroni to mungsa dus kwrwi boni si. Bono mangsi dus khe khailai si bo. Ang khe si borok bai walai twi walai twi mankha. Tak chini block president toroni ni kok sa salaiwi je jaga phano. Je phaidi as video log rwlaiya je boni voice recording khna lai sinai. Miya phuru rogo chini CM sir song rok call khai tongo bai kha. Miya phuaing 9:57 di bo bar bar call khai. Miya horo bo call khai. Haphano ang omo receive khailiya. Hingkhe okhli phuru bo Agartala o meeting nungjago. Borok rang rwhani bagwi ta, omoni bagwi, omo gathering ni bagwi. Hingkhe omo Birola bai ano chwng kwnwi no nung ta. Hingkhe ang thangya ba chini oro Matarbari ni sir ni Birola ni yak twi roi rohorla. Hingkhe borok nini part, je group bo tabuk khorok bwswk nwng le karwi tongkha bo? Borok group rok to aswk to karong maya kho. Tabuk to ang ni sakno thanggrana hingkhe ani loge bo tongo. Aphano jokhon Lok Sabha election kendro o Congress phaila ha hwnphro si aphro si borok le lwngka naisidi. Hingkhe tabuk to Lok Sabha election ba dwngliya ble, tabuk si October kai tong ya de. November, December, hingkhe si tei 3 mas, hingkhe si 2 mas paimani pore hingkhe si 2024 ba ha hamle. 2024 ni yang masing dokholo hingkhe wngnai kha ta bo. Tabo Pous Mag Phalgun o hingkhe vote wngwi nai kha ta, Mag Phalgun o hingkhe na. Aphuru hingkhe kendro o hingkhe Congress sorkar phaina hin khwnani. Kendro o no phainai kha. Hingkhe kendro o phaila hingkhe no chini Tripura o bo haino kendro joto no Congress o hu wngbai nai aphuru khe. Hingkhe ang khe khwna no Agartala o mega joining program o ang khwna hingkhe no surrender khainai kha. Hingkhe nwng saichung de twma, omo nini loge tei kwrwi? Tongo. Haimo no swba swba rok bo omo wngnai kha, bwswk jona bo wngkha. Ani loge o omo tongo. 26 jona tongo. Oh. Hingkhe 26 jona hingkhe no 26 poribar wngkha ta. 26 poribar ro, no chini Tipra Mothani kwbang kuk. Tripura Mothani mang. Hingkhe omo BJP song khlai bo baksa phainai hin hwnphano o nok rok akrong rok maya dengmani hin borok hingkhe teisa chwng nok ni rang wai ni jora pha hagra no rw hoi tong bai. Oh. Phainai hwnwi bo hai kwbangma sika thangnai hai, ang bo hai khe thangsinai hai. Aphano thangra ya kho gwja, o nok manai pho, twma manai pho rok hi sila wng tongbai mani bangwi nwng swkang thangra sidi hwn tongbai. Ang le mungsa si ma le ma ya, haphano oro ni kagra ya kho hai si. O Tipra Motha le ang yaka ya kho ta. Thik no tong di, ang nono Tripura Motha takak di bo hwnya. Tripura Motha no bo khai di hai si. Je khe phano chwng Greater Tipraland mani si kok hai si. Nwng Tripura Motha khai bo ekoi jaga o si sogwi nai, Congress khai bo ekoi jaga o si sogwi nai, je si dailai nai hinkhe bro. Hai si. Ang kuno Tipra Motha no supurwani kok bo wngya, omo bo wngya. Je vote ba jero khe thasa se wngwi nai ble. BJP bai IPFT dailaiwi CPM no mesemani hai wngkha ta. Hinkhe omo te hai khe sorkar toi phai phimala hinkhe Greater Tipraland bo ide rojagani. Rahul Gandhi songo sela ha hinkhe. Hinkhe chini bubagra to Rahul Gandhi bai chukti khainai. Borok ID pass bo sini laijak. Ari Gandhi bongso ya bade Tripura no maya wngya. U Indira Gandhi ni sago ADC roi kwlang thangya de. Ta bo Rahul Gandhi ni sago phano chwng mawani tong. Haya sara tei Tripura rajyo jeswk phano mukti wngya. Ani bagwi uansuk nai naidi, nwng Congress khaibo hai si, Tipra Motha khaibo ekoi ekoi si. Haphano nwng dolo swba bai tongwino nini kisa subida wngno bongsi nwng uansukdi. Yang tongbo maya ba maya. Yang tongbo maya ba maya ka. Ang le maya mungsa si, mungsa si ma maya. Maya ronai ko tabo. Nwng haino National Party bui twmani bagwi no BJP hingo. Nini program torgram hwnkhe nono thum khoros rohornai, gari gurani khoros rohornai, nini cha nwng kwrwi osubida thekabe thekabe hwnkhe rohornai sibe nwng leader hinsi sinijak nagradi. Hai nwng haidi Congress khai BJP khai bo kunu leader hinsi sinijak ya o, nwng chiko si ang BJP hin tongha hwnkhe bo borok tongwi bo. Ani bagwino tabuk swkang simi ni phaidi. Ang ba je Tipra Motha khaima loss si. Ari loss ni bagwi ta adai khaini nai de, bui le bo bai si bayo tia chai tongo, party khai si. Chwng ang bo loss ko. Haphano ang Tipra Motha yaka muchungya. Ang khe haphano uansuk thang phi mansi. Oro ni o nije tongwi bo haino dol si bakjak lai khe tei si urum urum tong hang khe, ani dol boni dol hin tong hang khe, ang hai khe thangwi phano chini bubagra bai kwrwng sinai hin ang khe chong thang phi mansi. Kwchama hwnba? Party si alka ang khe bahai khe le. Borok le omo kwtha lainai ba borok chuk wngnai le tak le ta khe sama kho bo aswk agoi le. Nwng bai si busi soya khau le. Ulo rok ba sidu samaliya kha ba ulo ni kok no ba hai uansukmani si kaisa wng si na le mung ba. Are chukti, bui chukti potro ya de. Sorkar jekha phano dailaisa toi phainai, chwngno Greater Tipraland narwnai. Hinkhe rwnai de rwya, himona hinkhe dailaiyo. Hinkhe ID hinkhe lai bwlai no Modi bai chukti bwlai khlaila ha, o IPFT song, o Modi hinkhe dala sai.